Gambare 16. Mawu Yesus nisiksa. Mawu Yesus ruse mukoa barang mepia, dingang tala pernah mukoa rosa. Mawu Yesus nanintiro tentang Allah, dingang i sie mepulu tedeae kebi taumata mutuhu su Mawu. Mawu Yesus menerangkang su taumata mouli, ade taumata ko se merosa. Tetapi i sire ko mupedu, pene i sire nename si Mawu Yesus, Mawu Yesus niluage, niedung, dingang nihinang sire. Tetapi Mawu Yesus tala nudoka, tala numalise. Apa sebape e? Hale Mawu Yesus ko rela nikoa keree, maksute ee hale nenanggong hukuman rosang kite taumata. Gambare 17. Mawu Yesus su salipe. Bene bou nisiksang sire, Mawu Yesus nisalipe su kayu salib. Tetapi Mawu nubera ade, pepate Mawu Yesus ee ko korban hale rosang i kite. Mawu Yesus nenanggong hukuman rosa anau sembau dingang dosaku, nudating i sie nate. Kemageng kite mengaku dosang kite su Mawu Yesus, i kite ko isalamate. Apa anau sembau mengimang su Mawu Yesus? Anau sembau mepulu meterima kase su Mawu Yesus, ko se menenanggong hukuman rosang anau sembau. Gambare 18. Mawu Yesus seng nebangkite. Bou nate, Mawu Yesus nebangkite, bene netana su sorga. Dingang kebi taumata ko mengimang si sire, rosane ko iampungang. Bene mutana dingang ku su sorga. Gambare 19. Tomas. Bene bou Mawu Yesus nibangkite bou pepate, mouli taumata nesema dingang Mawu Yesus, dingang nududato dingange. Singketau murite Mawu Yesus arenge Tomas. Tekoe waktu Mawu Yesus nupekesilo badange si Tomas e, hakiu i Tomas e tala mengimang Mawu Yesus seng nubiahe sau. Tomas e nubera, kemageng ia tala makasilo lena lese su lima u Mawu, ia tala mengimang Mawu ko nubangkite. Bene Mawu Yesus imongo si Tomas e dingang nupakitehung lena lese e, bohue Tomas e nengimang Mawu Yesus seng nubangkite, hale sie seng nakasilo. Kute u Mawu Yesus mepulu, tedea kite ko mengimang si sie, mbaing we kite tala makasilo si sie dingang matang kite. Gambare 20. Mawu Yesus nawi su sorga. Bou Mawu Yesus nebangkite, 40 elo bou ee i sie nuhawu si murid-murite sarang bukite. Mawu Yesus nubera si sire, su tempong ii ia mawi sarang sorga. Kemageng ia seng metemai, kemu haruse mubeke tentang ia su kebi taumata. Terangkaneng ia buae nisalipe gunang nenanggong hukuman rosang i sire. Dingang kebi taumata ko mengimang si sire, rosane ko iampungang. Bene mutana dingang ku su sorga. Bene bou ee murid-murite nakasilo Mawu Yesus nahengke sarang sorga. Gambare 21. Kayu salib. Kayu salib mupetahendung si kite kekendage Mawu Yesus. Mawu Yesus tala merosa, kute u i sie mepulu isiksa dingang nate nisalipe, gunang menanggong hukuman rosang i kite. Ee ko rosang anau sembau dingang rosaku. Bou nate, Mawu Yesus nebangkite, bene netana su sorga. Su tempong ii, i sie teruse mutulung taumata ko mengimang si sie. Kemageng kite mengaku rosang kite dingang mengimang Mawu Yesus, dosang kite ko yemu. I kite botonge mutana dingang Mawu su sorga. Gambare 22, derua daleng. Mawu Yesus nubera, pia derua delaleng, ee ko daleng mewenahe dingang daleng mehepo. Kebi taumata nilahire seng su laleng mewenahe. Daleng ko mewenahe ii ko menuju hukuman su larung neraka. Kemageng taumata mengimang Mawu Yesus dingang metuhu titah Mawu, i sie ko mealing sarang daleng mehepo. Daleng mehepo ii menuju pebewiahe dingang Mawu su sorga. Anau sembau, mepulu mengimang Mawu Yesus dingang dumaleng su laleng mehepo? Kemageng anau sembau mepulu, pubera su Mawu Yesus kerii. Mawu Yesus, ia mengaku, ia ko merosa, ia mengimang Mawu Yesus nate su salipe, gunang menanggong hukuman dosa-dosaku. Mawu ampunge ia dingang baru pebewiaheku. Ia mepulu metana dingangu su sorga. Terima kasih Mawu. Amin. Kemageng anau sembau sungguh-sungguh mubera keree su Mawu Yesus, i sie muhengke anau sembau ikoa ana Mawu. Dingang Mawu mekoa gagurang anau sembau.